Molweni bahlali, igama lam nguLindiwe Thukani osebenza eBulungula Incubator. Apha sizokubonisa indlela ekhuselekileyo yokukha amanzi kwitephu yasekuhlaleni. Into yokuqala ufuneke ube nayo sisisephu. Wawufika etephini ukhelela itephu amanzi, usimere isephu ezandleni zakho, uyisimere nalapha phezulu kwetephu. Ithi ngexesha usahlikihla izandla zakho uzihlamba for 20 seconds. Ungacula umine mnandi kuwe kabini ukuze wazi into yoba i-20 seconds iphelile. Uthi wakugqiba usimele, mhlawumbi ke ngokutshe izandla zakho, utshe netephu phezulu, ube khona ke amanzi. Wakugqiba ukukha amanzi, uthatha kwale sepha, uyayithatha uyayisimera apha kwesandleni, uyisimere phezu kwetephu ukwenzela into yokokuba ngoku ohambileyo intsholongwane ishiyeke isifa ukuze ikwazi ukukhusela umntu osibini oza kuza etephini. Sisonke singayilwa siyinqobe le ntsholongwane.